Sot ṭhina. Kawngkhar ka on rual khan ka kel laman a run zuang lut zeuh lawng. I fate ho la ei. Live to lo ni. Don cia. Live to zo. Eh tun live to ma. Okay okay. Ole April ni 18 sang ni 26 ni thar duam tak mai Pathian kong in za zara zara kan chuang kai a. Rilipui Post kal tlanga online fundraising na hun tha kan nei le vangin a hmasan lawmthu kan sawi. Tichuan zanah hian hei resource person tha tak tak mai Pu Kap Kung te, tin kan Defence Director Pu Puite te, tin kan Vice President Jacob Vizoma te, kan mi thiam pui pui te zanah kan sawmna ngai pawimawh in min thut pui leh a, kan lawm hle mai a, hriatna lamah kan beng a tlei leh hle dawn a ni tih kha kan han in hriat tir duh a. Tichuanin a lo thlirtu a hmasa piang khanin theihtawp chuan han in share kual ila tichuanin kan in share tawn khanin kan ṭan ṭan hona pakhat a ni. Kan ṭang ho a ni tih kha a pawimawh em em a in share kha kan ṭang ho ni tih kha a lang a ni. Tichuan zaninah hianin a hmasa in inhmelhriat tirna leh kamkeuna an han nei diat diat anga tichuanin Pu Kakunga a nei hmasa ber anga tichuan kan Vice President Jacob Vizoman a rawn hmang chhunzawm anga tichuan kan Defence Director in a tawp a rawn khar dawn a ni ti kha ni sela tunah Pu Kakunga inhmelhriat tirna leh kamkeuna nei turin i lo sawm ang. Ole, host ka lawm e. Hei zaina Rilipui post ah thutna hun tha min buatsaih avang hian ka lawm a. Zanah hian kan kan hriat ang te, kan thei ang tawk te sawi chhuak ve turin ka inbuatsaih ve a. Tichuan kei hi sawi ang khan Pu Kap Kunga ka nia, Indianapolis ah hian ka khawsa mek a ni. Tichuan Hualngo ram hi ka pianna khua a ni a, kei hi Zimte khua piang ka ni a, Tedim biala khawsa ka ni. Tichuan Kum ruk kum sarih vel kan neih hian Kawlphai lamah kan pem a, Sammeu ah te le Panchawng ah te khawsa in tichuan hun kan hmang a, hun rei tak mai kan ram khi tlansan in kan lo chhuahsan tawh a, amaherawhchu tun thleng hian Hawilai khua nge i nih, hawilai ram chhuak nge i nih min tih chuan Zimte khawchhuak Hualngo ram ka la intir zel a ni. Chu chu ka pianna hmun a ni a, kan chhul phumna hmun a ni a. Chuvangin tilai hmun khi hmun thuma then Falam Township te, Tonzang Township te, Tedim Township hnuaia hmun thuma sorkar tha lo takina kan ram min then darhna ah hian hmun khata awm leh thei tur hian ṭan latu zinga mi pakhat ka ni ve a. Chuvang chuan Zaina te pawh hian tilaiah in zingah ran thu ve turin min duh ning ka hria kan inbuatsaih a ni e ti zawng kha Pu Chairman, Pu Host ka thu hma ni sela ka lawm e. Um, a lawmawm hle mai Pu Kapkunga in hmelhriattirna fiah fel fai tak a rawn nei chungah kan lawm. Tichuanin Pu Jacob Vizama kan Vice President in a rawn hmang chhunzawm dawn a nia. Awle, thirtu zawng zawng te chibai ule. Tukinah hei Rihlipui kal tlangin inkawm hona kan nei leh thei dawn a, a lawmawm khawp mai. Hei tunlai chu mitthi kan vui deuh reng mai a, kei pawh hei nimin ah ka mitthi vuina kawr ka la phelh phal lo a, chuvangin kan kan lak leh zual hi a pawimawh hle in ka hria. Keimah an in thaw zet viau turin kan inhmu ngun deuh tawh min hre tho in ka ring a, keini hi nu leh pa chu thingtlang tilai satawm khawchhuak hi kan ni a, amaherawh chu keimah tak hi chu Kawlphai le Panchhawng a piang le Panchhawng a nih hma Tuithiang a piang ka ni. Ka nute khawsah a ni a, tah chuan ka piang a, amaherawh chu kan nu leh pa te kan pi leh pu te ram Hualngo ram vei em em mi ka ni a, Rangoon ah ka awm lai pawhin Hualngo firfiak te puh ka hlawh thul a chi hrang hrangin. HLC ah te secretary te ka lo ni ve nen tikhan theih tawpin kan Hualngo ram tan na hma lo la ve tu ka ni a. Tun revolution ah pawh Pathian kaihhruaina zarah a bul ṭan tir atang vawiin ni thlengin mahni eibar zawnna ngaihtuah hman loin full term in ka la thawk ve tang tang a ni. Kan thawh theih chu tam lo mah se kan rilru ngaihtuahna zawng zawng hi he Hualngo ram a lo din chhuah a, himi township pathum a awm hmun khatah rorelna hmun khatah kan awm a, lungrual taka kan din khawchawh theihna tur hi ka rilru ngaihtuahna zawng zawng leh ka taksa nen ka theihna zawng zawnga ka thawh ve ka ngaihtuah ber chu a ni a. Tukinah pawh a eng ang chen nge kan thawh tawh, eng nge kan thlen chin te helamah mipui lam atanga hriat chak te leh zawh duh te awm pawhin theihtawpa chhang turin kan inbuatsaih a ni tih kha thuhmahruaiah kan sawi dik te ka lawm e. Jacob Vizoma kan Vice President, HPO Vice President chungah kan lawm e. Fiah fel fai taka kan keuna i nei vangin awle tunah chuan kan Defense Director Pu Puitea kan sawm chhunzawm dawn a nia. Awle thirtu mipui zawng in vaiin chibai ka buk a che u. Ka buk a che u. Ka buai ngang mai a. Tukin zing zing lam dar nga atang hmun thum atang min rawn nawr tan leh a. Var lam atang rawn lawn ho kha chu mi zanah inkahna a thleng tawh a. Mutmu pawh tuah hman lo a khawsa kan ni. Tukin zing zing dar nga atang kan inkap tan leh tawh a ni tun hi. Awle, pawh ni se. He revolution HPO CDF Hualngoram le he revolution vawiin ni thleng min hruai thlengtu Pathian hming fakin awm rawh se. Kan thei vang, kan chak vang, kan ralthuam that vang a ni lo. Keini aia tam, keini aia ralthuam tha nei, thawna thleng a nei. A let thum vel a keini tam vawiin ni thleng kan dang thei. Heng hi mihring thil tih theihna a ni lo, Pathian thil tih theihna a ni. Vawiin ni ah pawh theipaling khawh tawpin hmun thum atang min nawr leh ta. Hemi dang thei tur chuan Pathian kan au a ngai. Pathian tanpuina kan mamawh a ni. A dawt leh ah he revolution tana nunna hlan tawh zawng zawng heta tang zana chibai sang ber ka buk cheu. He revolution tana kuttual leichham kutke ram tana tlantu zawng zawng zana chibai sang ber ka buk cheu a ni. Pathumna ral do mek ral do mek tuna ralrama hmelma dang mek kan sipai te Pathian in awmpui cheu rawh se. Pathian in thlamuanna pe cheu rawh se. Pathian in huaisenna leh chakna pe cheu rawh se. Pathian hmingin mal ka sawm cheu a ni. Kei hi ka hming dik tak chu Laltanpuia a ni. Hualngo rama piang Hualngo rama khawsa ka ni bik lo. Ka pianna ram tak phei chu Zangiat ram hmun lia piang ka ni. Amarawhchu Hualngo fakin ka nia. Hualngo ram hi ka vei em em a Hualngo ram hi ka hmangaih a ni. Ram veitu hi tam tak kan awm, ram hmangaih a taka pen chhuaktu hi kan tlem. Vawiin ni ah zanin ah ram hmangaih a pen chhuak turin heta tang ka chawm bawk cheu a ni. Tun la la pawh min ṭawngṭai sak ro u, min ṭawngṭai pui ro u. A chan cu sual sipai hi Kalemyo Dakasa ṭang thei tawpin ralthuam mihring an in thawn bel thei a. An tum ber cu ruahtlak hmai in Falam le a chehvel lak zaw vek theih an tum a. Mihring a zaang cakna nen theih tawp chuah in min nor a ni. Hi le chi nun an nunnak pawh ui loin min nor a ni. Min ṭawngṭai pui ang che u. Mipui te min ṭawngṭaina kan mamawh em em a ni ti kha thawkhatnak in hmelhriat tir nan ka sawi thei tawk ni rawh se ka lawm e. Ole, kan Defense Director Pu Puitea kam keu na tha khawp mai a, a pawimawh hle mai. A hmasa in hei tukin zingah Ku host min puitu tur Pu Vanlalvura Bochung tha tak mai a awm a, kan sawmna te ngai pawimawh in ka ran thu ho dawn a ni, kan inkawm ho dawn ni, a lawmawm hle mai ti kha kan sawi hmasa duh a. Tichuan thlirtu a awm chhun chhun te kha in share zel ila, tichuanin zaninah hianin a pawimawh zia chu tunah kan Defence Director leh kan Resource Person ten an rawn sawi tawh a. Tunah hianin ralpui kan bei a ni. Chawl miah loin ralpui kan bei a ni tih kha hria ila. Chuvangin enge kan kan lo do ve theih, engtin nge chu ralpui chu kan lo do ve thei ang tih chuanin kan awmna hmun a ramah kan awm lo ni maithei, Burma ramah kan awm lo ni maithei, Hualngo ramah kan awm lo ni maithei. Amar chu i awm hmun atang khan ral i do thei ni. Sual sipai ke i lo chhat thei ni. Chu chu engtin nge tih chuanin kan neih sum leh saw, kan neih sumpai tlem lua awm lo, tam lua awm lo, dollar nga, dollar 10, dollar 15, dollar 20, 50, za chung thawhkhawm atang chuanin sual sipai ke nasa tak kan phet thei ni ti ka hre thar lei la. Kan insawm thinlung takin kan sawm a ni. Zanin ah hian a pawimawh hle mai hei. Kan ram hmangaihtu kan pasal tha te nunna kan chan zauh zauh a, tunah hian theih tawpin min nawr a. Ka unau duh tak zanin ah hianin theih tawp i chhuah dawn lo mi ti kha kan an insawm a ni. Zawhna kan an ṭan hmain ṭhahnem ngaihna kan sawm a ni e. Awle hmasa berah Pu Kap Kunga kan sawm anga zawhna pakhatna atana Hualngo ramah hian engtiangin nge kan inpumkhatna i a that thei ang tih te pawh a niang maw tin i zawhna hi zawh thiam fak a har avangin rawn sawi fiah thiam ta la. Tichuan zawhna bakah han sawi belh turin nei pawh khanin chumi topic nena inkung kai nih chuanin rawn sawi tho ta la. Kan ram chhungah hian mipui leh HPO te hi kan lungrualna tha em? Tichuan mipui hianin engtiangin nge min hmuh tih te pawh niang chu. Chung chu zawhna zau takin kan zawt a ni e. Tunah Pu Kap Kung i lo sawm ang. Aw, ka lawm e, Pu Host. Zawhna tha tak min zawt a, ka lawm hle mai. Tichuan kan chhan hmain tuna mipuite thlirtute zawng zawng kha an sawmna ang khan a thlawhna thlir mai lovin hei hi rawngbawlna a ni a, Pathian thu a ni tih hi kei chuan ka sawi duh a, zainah hian keini te chu a dik tak phei chuan politician pawh kan ni lova, amaherawhchu hmangaihna in min au a ni ka ti duh a kei hi chuan. Tichuan Hualngo ramah hian in hmun tin ther tiat pawh hi kan nei lova, kan pianna ram kan ti a, amaherawhchu keimahni tan thawk chhuak kan ni lova, nakinah next generation tuna khawsa mek leh ran lian leh tur te tana zalenna tha tak an neih theihna tur mai piah lamah zirna te, eizawnna te, thil engkim mai khiti lai hmunah khian tuna hmaa Hualngo ramah thil tha chhuak ngai lo, mithiam an chhuak ngai lo tih tawngkam te kha a reh theihna turin, tin a chhunga cheng te hnam chi hrang hrang tena ram hmangaihna an dawn ve theihna tur te hian theihtawkin Pathian malsawmna kan dawnna avanga hetiang te hi pen chhuak ve mai leh Zaina te pawh hian tilai hma ran thu thei hi ka ni min ka hria a. Chuvang chuan kei chuan rawngbawlna tha berah ka ngai ve tlat mai ni. A chhan chu mi rethei te leh mi chanhai bik te chawikanna hmun tur chu, chawikan hun tur chu tuna kan bul tanna hi niin ka hria a. Chuti a nih loh chuan Hualngo ram hi nakinah chuan mi endawng beiseina innghahna tlak loh hmun ram a niang a. Tichuan a chhunga cheng ten mittui tlaiin leilung ram te mahni leilung ram leh mahni pianna hmun ram tlansan a tul dawn a ni. Chu chu kan phal lo va, kan pianna ram khi kan phal lo va, chu mei piah lamah hmun thuma then, nichina thuma kan sawi ang khan hmun thuma then ram miune pathuma then kan u le nau kan pianpui ngawih ngawih pawh khaw dang an va pem chuan tawng dang an tu len faten an zir a ngai ta. Tawng danga an hman a ngai. Chu chu kan dinhmun a ni a, u le nau ngawih ngawih pawh tiang chuan khaw hnih khatah kan han pelh chuan kan awmdan, kan mizia, tin thil engkim mai hi a dang dawrh dawrh mai ni. Chu chu kan hre reng a, a taka hretute kan ni a. Chuvangin hemi ah hian Hualngo ram chhuak khawvel pumpui awm leh a chhung a chengte hian he kan pi leh kan pu tena min lo sahsa ram kan lo nei ve ram hi humhim turin kan zavai hian mawhphurhna kan nei a ni. Tin, a chhunga chengten a taka humhimna tha lamah, tharum lamah emaw, eng eng emaw tangkaina kan neih theihna turin hma kan lak a ngai a. Tichuan, a par tlantu tur pawh a chhunga chengtute an ni. Tichuan, chumi piah lamah nichin ka sawi ang khan Pathian khawngaihna kan dawn ang zel a, Hualngo ram Mizo tawng hmanna hmun kan pi leh kan pute tuna hma atanga an lo awmna hmun a then thlang an tla a, Mizoram lamah thlang tla lo tena an lo chhunzawm ram hi tunah hian keinin kan humhim a ngai a ni. Tah chuan kan zavai mai hian mawhphurhna kan nei a, a hmun a cheng lo ten sum leh paiin tawngtaina leh sum leh pai te tichuan kan idea, kan finna, rorel thiamna tein kan tang ho turah ka ngai a. Tichuan kan sawi zaina kan sawi uar duh em em chu he ram chhungah hian he ram chhe thei tur zawnga ṭan latu tam tak te pawh hi enge kan ti ang, mi beidawng te tam tak te pawh hi an awm tel ve a ni tih pawh hi kei chuan ka hmuh dan a ni a. Chungte chuan mite thinlung hneh tumin tam tak hi ṭawngkam ni lo te, thil ni lo te an vawrh darh ṭhin a ni. Tichuan mi pahnih pakhat hruaitute tu tu emaw ina an ṭawngkam ṭan luat avanga ṭawngkam na deuh emaw chhungkhawng deuh ṭawngkam an lo ṭawng ṭhin avanga tih tauh ching te Hualngo ram chhungah hian kan awm palh ang tih hi ka hlau a. Chungte pawh chu tun hi tih tauh hun a ni lova, ṭanrual hun a ni. Tuma pakhatin kan rilru lo ni lo ti na deuh a nih pawhin kha mi khan min ṭantir sela, tichuan ngaihdamna te hi min zirtir sela, mi ngaihdam thiamna te min lo zirtir sela tih te hi kei chuan ka rilruah hian awm a. He he Hualngo ram kan pianna ram ngei a lo chhuahna tur hian tumah hian kei chu min ti thinrim dawn lo. Eng hmunah pawh min dah mahse min ti thinrim dawn chuang lo a tawp thleng rat hian ka thei ang tawkin he Hualngo ram tan hian tangkaina ka neih ve chuan kan ram kan pianna hi kan tu leh kan fate tanah hian a ran chhuah leh dan tur kawng hi a that dan tur hi ka mithla hian ka at ang hu hian ka lo suangtuah ve thin a, chungte pawh chu min ti phurtu a ni a, tun thleng hian tu min sawisel avang emaw tu min biak duh loh vang hian he revolution ram humhimna chungchang leh he Kawl sipai a zung chawpa phawina tur chungchangah hian hnung ka la tawlh ngai lo reng reng. Chu chu zanah hian ka sawi duh a ni. Chuvang chuan rilru hmun khat pu pat a, midang en lo a, Pathian leh kan ram tan chauh en a, kan zavai hian a chhunga chengte leh a pawna chengte hian hma kan lak chhoh hi a pawimawh hle in ka hria a ni. Tichuan hei keini te chu Pathian zarah America ram ropui ah kan awm a, hilai ram ah te chuan tilai ah kan tlu chhe hle a, America ram hi a awp chhia awm tlak lo a awm ta ni loh chuan kan awm ka ring lo, kan inben bel ka ring lo a ni. Mahse a chhunga cheng kan tu leh kan fate ṭhang lian tu tena an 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 thil chan tur hi mitthla hmuhin leh he Hualngo ram lo sat engtu kan pi leh kan pu te thlarau leh thisen hian min au ve a ni tih hi zanah hian kan sawi duh a. Chuvang chuan hemi tanah hian thinlung hmun kan pu a, chhunga roreltu tena an rorel ang hi tha taka zawm a, tu emaw sawi ve mai mai ang ni lova keimahni na a taka kan hriat ngei, kan hruaitute kan zawh ngei a, a dik a ni tia keimahni thinrimna tur te a lo awm te a nih lo a, tlanchhiatna tur te a lo awm te a nih loh hi chuan tumah hi zam loin he Huanglo ram kan ram ngei hi kan humhim dawn a nia tih hi vawiinah hian kan sawi duh a. Tichuan a thupui khawp mai, kan lungrual a pawimawh a, khawilai ram phai Kawlphai ram a mite pawh ni sela enga tawng hmang tawh phawt Mizo te hian Burma rama kan dinchhuahna tur ram chu he Hualngo ram hi kan original ram a nih angin helai hmun chauh hi a awm a ni tih pawh hi zanah hian kan sawi duh a, vawi khatna tanah ni rawh se. Pu Host, ka sawi rei lutuk chuan nakinah sawi tur te ka nei leh lo palai min zawh leh thut takin zanah hian thahnem ngai takin i thawk ho dial dial ang u sum leh pai thawhtu ten a hmuna a taka lo chetu te tana an ei leh in tur ralthuam leh thil kawng chi hrang hrang hi zanah hian nang leh kei hian kan awmna hmun atang hian kan mawhphurhna a ni. Sum leh pai kan theih ang tawk te luang liam tur hian zanah hian tilai platform atangin kan sawm mawlh mawlh duh nghal bawk a ni e, ka lawm e. A lawmawm hle mai Pu Kapkunga. Tha deuh mai. Inpumkhat a pawimawh zia te Khilai ramah hmun leh ram pawh nei lo. He laiah America khawmual atang pawhin kan ram neih chhun a hmangaih em em a, theihtawp a kur a tai chhuahtu tunah a ram a cheng leh a ram a awm tan phei chuanin a van pawimawh lehzual em. Vawiinah hianin kan inngaihtuah harh hle thain ka hria, mipuite i ṭang ho zel ang u, ṭan hona hian thil a ti thei a, kan ṭan ho loh erawh vaih chuanin kan chan chu a tha lo viau dawn a ni. Chuvangin inphur chhuah zel ang u i tang ho ang u tih kha kan insawm leh mawlh mawlh a ni e. Awle zawhna pahnihna kan Vice President Pu Jacob Vizoma an sawm anga tunah Hualngo ram education hi tun ram buai leh kan indo velah hian engtiangin nge hma kan lak a tin hmalakna te kan nei thei em? Tichuan khawtinah te lehkha kan zir thei em tih te pawh maw khang ka tlema detail deuh a kimchang deuh min han update sak turin Jacob Vizom i lo sawm ang. Awle, Pu Host ka lawm e. A pawimawh khawp mai a, tun revolution chhunga mipui public service kan pek theih hi chu engemaw changa vaccine kan tir te leh damdawi lam kan intanpui theih bakah education hi a ni deuh ber mai a, hemi pahnih hi a ni a. Education pawh hi kan theih ang tawkin bul kan tan a, rih camp kan lak hma daih atang khan Liando camp a kan awm lai atangin Education Department hi kan din a, chutiang chuan theihtawpin a zir thei thei khua ah tanpuina pein tlawmngai thei CDM zirtirtute bakah sikul hawng duh khuan awm a, CDM zirtirtute an indaih loh chuan volunteer zirtirtute ruaiin chutiang chuan theihtawpin hma kan la a, education lamah pawh hian kan vannei a, hei keini Hualngo ram chu zalen hmasa berah kan han tang chho leh a, liberated area kan han nih chhoh chinah phei chuan sikul tam tak kan hawng thei a, sikul 30 tha zet, sikul 40 dawn lai a tirah phei kha chuan a sikul zawng hian 40 kan chuang deuh thuak thuak a, sikul naupang pawh sangtir a sang chuang fe kan nei. thei thin a ni. Amaherawhchu nikum a tun Falam operation kan han tih khan engpawh ni se a kan dan zawh loh chunglam ral thlawhna te lo awm palh thei a, a damdawi in leh a sikul zirna in pawh ani hianin engah mah ngai si lo a, sawtah chhim lamah sikul a bawm, nursery sikul a bawm naupang chu Thawn in ka lut. Cu Hma kan sawn viau chuan kan hria a, kumin ah phei chuan nasa leh zuala hma kan lak theih nan HPO hi hei kan ral do buai nen kan hriat angin kan sum neih ang zawng zawng chu indona a kal a, a silai leh silai mu lei bakah an ration kan pek a ngai. Tin, damlo, hliam, keimahni na kan enkawl theih bak Aizawl lamah kan phurh thlak a ngai. A nuaih tel, India pawn a nuai a nuaih tel hi kan seng a ni ber mai a, mi pakhat bill kan han pek hian nuaih lo chuang a, a nuaih tel a lo nih zel avangin HPO sum awmsa leh HPO thawh chhuah ringawt atanga zirna school han ran leh tur hi chuan thil har tak a ni. Amaherawhchu ral kan do tih avanga zirna lam hlam che erawh chu thil ni thei a ni bawk si lo va. Chuvangin engpawh ni se kan tia kan hnung kar khan Education Conference, Education hmingin conference kan ko a, palai an lo kal tha khawp mai a, mi za dawn lai an lo kal a. Chungte chuan engpawh ni se HPO lamin min phalsak angin Education Council i din ang u kan ti ta a. Education Council kan din a, Education Council chuan hemi zirna bikah tun aia chak leh zuala hma kan lak theihna tur hian hma a la dawn a ni. Zirna kan kalpui theih nan hma a la dawn a, hei Rihlipuiah te pawh kan rawn dil ang kan tia, Education tan liau liau a fund min raise pui turin tih te pawh kan la rawn dil dawn a, a tukinah pawh ka tlang au nghal ni se, mi tam tak te hei ral dona lam a revolution ngawr ngawr a, an ni mahni leh mahni inkahna tura silai mu lei nan sum ka thawh duh lo tih te in lo awm a nih pawhin fa naute kan tu fate an lehkha zir nan sum a thawh theih tho a ni tih kha tukinah remchangah kan puang nghal duh bawk a, a hranpa in education tan hian fund te pawh kan la rawn raise dawn a ni. A chhan chu nu leh pa te pawhin in fate zir nan chuan sum tam tak them pawh huam ve rawh u, zirna hi a leh lei tur a ni. Chuvangin khawtina nu leh pa te pawhin zirna atan pawh sum thawh i inhuam ang u tih te pawh kan sawm duh nghal a. Ram danga awm te pawhin in tu leh fate lehkha an zir chhunzawm a, Mizorama tlan buai ral sikul naupang lehkha zir chhuan lama ral tlan buai ngai lovin mahni ramah zirna kan kalpui chhunzawm theih nan theih tawpin ram chhung leh ram pawn i tang ho ang u tih kha kan sawm tel nghal duh cheu a. Zirna lamah Pu Hel tha pawl kan ni a, kuminah pawh pawl 12 exam chhang thei kan nei nual mai a, a lawmawm khawp mai a. Tin, doctor zir thei tur pawh pahnih an tling ve a, chung chu Hualngo ram atang tunah Medical College kal mek doctor zir tur pahnih an inchher chhuak ve leh tawh a ni tih kha ka sawi duh bawk a. Zirna hi kan theih tawpin kan kal a, kuminah pawh sikul hawng thei tur chuan ran pe ro kan ti a, tunah hian sikul kan hawng duh e, kan hawng thei ang tih a rawn inpe hi khaw 20 chuang vek, khaw 30 dawn lai an awm tawh a. Chutiang chuan zirna hi kan ram chhungah kan hlamchhiah lo nasa a, theihtawpa tan kan lak ho tul a ni. Mahnia Education Council lah thuma ka sawina ah pawh Burma ramah Chin State hi zirna tlahniam ber an ni a. Chu bakah a Chin state ah chuan hei exam center kan tia Saisit thana zawng zawngah rih khawdar result pawl sawm pass result a chhe ber thin a ni. Chutiang khawpa zirna chhiatna hmunah chuan Hualngo ram hi a chang a ni. Chuvangin tun hunah hian kan kan lak loh chuan tuna khawlai vak vak leh kan fa naute tun atanga zirna sikul kal mumal lo a, an vah an vah a ramhnuai sap tel sava veh tih vel leh engemaw mai mai a an hun an khawh ral chuan nakin kum sawm kum 20 ah chuan kan ramah hian chhawr tlak tui hman a awm tawh lo ang. Human resource pakhat mah kan nei tawh dawn lo. Kha mi siam tha leh tur chuan kum sawm tluchhia siam tha tur chuan kum 20 ngai. Chuvangin kan revolution chhung pawh hian kan ral do thlah lo ila, tunah zirna pawh hi theih tawpin hmai lang u, ground a awm ten theih tawpin kawng chi hrang hrangin hma kan la a, Education Council kan din tawh a, Council kaihhruaina in chak leh zualin hma an la ang a, sum te pawh HPO sum bawn tawh zen lovin mahni in engtin nge sum an zawn ve thei ang, mipui te pawn i pui ang u, i support ang u tih kha kan sawi tel duh a. Amaherawhchu kan defence lamin min venhim zawh loh erawh chuan a zirna pawh kha tih ve theih dawn chuang lo va, min venhim theih chhung na na hi chuan zirna hi theih tawpin i chhuah ang u. Zirna lamah pawh tan kan la a, hma kan sawn hle a ni tih kha kan sawi hawng ni sela, khami zawnah min zawh duh a awm a, zawhna a awm chuan kan chhang zel dawn nia, vawi khatah sawi kim a har deuh hlek a, khati kha ni phawt se Pu Host ka lawm e. Umm, a lawmawm hle mai, a fiah khawp mai kha. Tuna kan dinhmun Hualngo ram a kan education engtiang in nge hma kan lak tih kan Vice President in fiah kel kawl in min rawn hrilh thei a, a lawmawm khawp mai. Khata khanin umm kan inzawt hrih lo anga tunah chuanin kan an englo Kan an tlang au phawt anga chuan nakinah zawhna message ah khanin a rawn lut a nih chuanin kan inzawt leh dawn nia. Awle thlirtute a hmasain mi 30 chuangin kan thlir tawh a, tichuanin thahnem ngai takin in share tawn ang u tih kha kan insawm mawlh mawlh a ni. Tin, kan ram tana tlem lua awm lo, tam lua awm lo khanin luang chhuak leh turin thinlung takin kan sawm a ni. Tlem lua awm lo, tam lua awm lo, Theihtawp i chuang u, khawi hmunah pawm ila India ramah kan awm emaw, Australia kan awm emaw, Japan ah kan awm emaw, USA ah kan awm emaw, kan pawisa kan remchan ang tawk te te khan thil nasa takin a ti thei a, kan ramah nasa takin hna thawk thei a ni tih kha i hre thar leng u. Thahnem ngai takin kan sawm a ni. Tunah update kan ngaithla lawk anga kan Defence Director kan sawm hmain Update kan ngaithla anga tichuanin Pu Vanlalvura kan sawm anga chumi zawh kan Defence Director kan sawm dawn a nia. Tuna update i lo ngaithla ang. Awle, Pu Host ka lawm e. Aw, tunah hian a rawn lut ve nual tan mai a, lawmawm khawp mai a. A hmasa ber atangin han than ila, number dot te tein Pu KL chhunga dollar 50, Pu Seikhuma dollar 50, Pu Kapkunga dollar 100, Pastor Kapliana dollar 450, Pi Biakmuanpui dollar 50, Hei zong hi a la ni hrih a, a lawmawm in a ropui em ei kut han beng lawk teng. Awle, thahnem ngai takin thaw leh dial dial mai ila. Hei kan ram a buai kan hre reng a, a ram that hunah chuan kan haw vek peih kher lo nga bik takin ram pawna mite a ngen duh em em mai chu. Mahni ram pianna hmangaih let hi chu kan duh theuh a mahse hmangaih dan engtin nge Ti kan hmangaih let dan hi a inang lo a, a then chuan mahni unau hnai tak tak chauh tanpui a tawk ti maiin a awm a, a thenin missionary chawm te kan awm a, a thenin biakinn sakna tiang chi te. Tuna a lanna dik takah hi chuan biakinn sak hi a la hun lo hlein a hriat a, sipai sorkar hian A bitum leh a bawm chak ber chu biakinn a ni. Buddhist karah pawh an phungji chawk a ni, a la hun lo a ni. Sipai hne hun a um kan hne tawh hun ah chuan siam ṭhat lehna kha chu a la kal dawn chauh a, tunah hi chuan biakinn sak a la hun loin ka hria. Bible a kan hmuh danin kut a sak inah te chuan Lalpa cheng si lo tih kha nia a ringtute thinlunga a chen phawt hi a tawk viau mai ni. Tiin helai hian lawmawm ka ti em em mai chu. Tun hma tang tawh ah Baal hma ṭhing ṭhi ngai lo tiang takin hei Pastor Kap Liana hi a thawh lawk thei bik a bik takin lawmthu ka sawi duh ka sawi chan ber chu e kan bram kan beram pu te zinga mi an hming lam a rik zeuh zeuh thawhlawm thawh ah hian Pu Kap Liana hi a lang reng mai a tiin Maryland ah pawh ni se Pastor Ropuia fa nai te a lang reng mai a. Heta tang hian indona hi Lalpa ta nih zia hre chiangtu kan beram pu te hian an ti chiang viau a, a member thenkhat kan lo inchirh theh thin. Khawvel thil politics a inhnamhnawih a tha lo ti zawnga kai lek a, mi tam takin a min aung hlei a sual Sipaite dona kongah team zo ah inchirh theh tam tak hi sim tawng u ti hi ka rawn sawi duh a ni e. Ka lawm e. Ṭhahnem ngaihna a ropuiin a lawmawm hle mai Pu Vanlalvura a lawmawm tak zet a ni. Kha mi ṭhahnem ngai tak tak mai ram tana che chhuak kan ngaithla zo chiah a van lawmawm tehlul em. Zaninah hianin Theihtawp i chhuang u, ka unau duh tak theihtawp i chhuang u tun hi kan indo vang lai tak a ni tih kha kan sawm nawn leh duh cheu. A petute zawng zawng kha Lalpan malsawm mawlh mawlh cheu rawh se tih kha kan tawngtaina a ni. Tichuanin thlirtute in share zel ang u, a rawn lut tlai pawh luh tlai tih awm lovin a lut hma pawhin tikhanin lo thlirin in share kual ang u tih kha kan sawm bawk a ni. Awle tunah chuan kan Defence Director Pu Puitea tuna kan dinhmun Kan hriat atana pawimawh leh a him chin a tih te zau taka min share turin tuna kan indo mek kan hmachhawn hi enge a nih tih kha kan sawm a ni e. Awle, mitin zong ka kam keu tawh. Thirtu mipui zawng zawng min pui ro u. Min puina mihring ral in rawn do thei lo. Tam tak chuan sumpai in ral a do theih, tawngtai nan min pui thei, min pui ro. Tun hi tukin zing lam dar nga tang Sitchawng pathum in Theipaling khaw tawp chhuah in min rawn nawr mek a ni. Kan in kap mek a ni. Chutah chuan han sawi ka duh chu he kum li chuang kum nga chhung Foreign Sport Group ho chungah lawmthu ka sawi tak zet a ni. He ram hi kan zalen a, ram a lo tha a, ram nuam a nih pawhin in rawn hawng tawh dawn lo tih hi a chiang em em mai a ni. In ngaihchana in rawn hawn chu in rawn zin a nih leh thuhran. Ina vanga nitin in tha in ni in ni tha in thla hlawh ui lo a pawisa in rawn sik chhuak a in rawn thawh mi chungah lawmthu ka sawi a ni. A ram leilung fa in ni amarawh chu vawiin ni ah foreign ah in awm tawh ram nuam ah in awm tawh Burma ram zalen in eng ang pawhin lo changkang mahse in rawn hawn hi a rinawm tawh kher lo. In rawn ngaihzin ti bak lo hi chu awm tawh lo ang. Thang ang pawhin in theih tawp in chhuah laiin a ram mipuite kan muthlu mah mah. Keini Hualngo ram chu tun hnai thla hnih khat kal ta vel atang khan raldona mamawh lei tur an ei leh in tur tiin an rawn thaw ve tan chiah a ni. Inchungah ka lawm, khawvel hmun tina sport group ho, sumpai thawhtu ho chungah lawmthu ka sawi tak zet a ni. In inpekna ropui a dik takin ram zalen a tunah pawh Hualngo ram chu a zalen a, a par tlantu, a rah sengtu, a hlawkna teltu chu a ram leilung fate an ni. Ram hmangaitu an tam. Ram veitu an tam, ram hmangaitu taktak hi an awm lo a ni. A hlawkna chauh tel kan tum a, A par ceuh in kan tum cuan. A hahthlak em mai. Tu pohmah nih umhmun aṭang ram tan hna thawh thei a ni. A dik takin zanin ah tlang takin ka sawi ang. Kawlram leilung fate hi an rethei lo. An hausa lutuk. Ram a buai ve lo. Sual sipai kut tuar om chun lungchia thlak tak a kut tuar om chun Haimual khuathar chia ani Hualngo ram ah tuar lo an ei zawnnak ngai reng. Kum khat ah an vei lo cin, an sawthing cin, hmarcha cin, vaimim cin. Kum khat kum khat ah an income hi a turu lutuk. Cu cu an mai thu mai mai an ngawi mai mai. Engkim hi mi kut a thaw tur ah an ngai vek ani. Foreign Sport Group ho chawm tur ah Foreign Sport Group ho sum thaw tur ah an ngai lai an ngaihna lai tak hi a lungchhiat thlak ber chu ani. Chutiang bawkin vawiin ni ah michin ah ka sawi thui tak ka sawi a thiang lo. Kan in nawr tawn zak zak ani. Tukin zing lam dar nga tang kan in bei mek nasa tun pawh na thawk phah in zum ka thu. Tunah an mamaw pawimawh in pek le zungzung tur ruahman tur hemi zaw ka nei nghal. Thil ti theih kan thei tawkin kan dang ang. Kan sawitel duh cu he Falam operation kan ti ta khi Falam operation ma Thizang Siyin ram mualpi atang kei ni cu ral kan do tan to. October ni 29 tang ral kan do to. Voi ni thlengin April voi ni April ni 19 kei ni lama chuan ani to. Kan ral do chung hi a rei to kan sipai ten chau to. He Falam kan humhim sakna turah hian Kawlram pasal tha pangai nunna kan chan ta. 47 in hliam kan tawk tun tum operation ah. Thanga voi khat kan chen. Kan sipai ten ha in an chau em em ani. Hmun ram him atang hmun him a om ten thei tawp min rawn chhuahpui rawh u. Hei hi Hualngo ram a din chhuahna tur a ni. Thei tawp i chhuang u. An khawngaihthlak awm tawh nia kan sipai te an rethei lutuk a nia. Chutah chuan kan sawi zau leh deuh hlak ang a. Kan nunna chan te kan han thlir takin Hualngo ram khua leh tui tan zah ngawih ngawihna tur thil a awm. Nimin mai a kan vui liam tak kan pasaltha Lallawmsanga. A pian le murna sui bu daih a ni. A nu le pa hi Kawl dik tak an ni. Mizoram ah kum 20 tha an awm a, Mizoram a seilian, Mizo tawng thiam an nia, Mizo hming an hmang a an nei a, Christian an nia. Ani hian Hualngo ramah bat a nei miah lo. Burma ram Myanmar ram Federal Democracy hmuh theih nana rawn inpumpek a ni. Hualngo ram khua leh tuiah eng hlawkna mah an intel tur an nei lo. Huaisen em em leh rinawm em em in a intiam angin ram leh hnam tan nunna a hlan a ni. Heng te hi ka ngaihtuah let chan chuan ka lung a chhia. Taksa leh rilru finna kei phei chu ka chau ta, ka tha thum ta. He ram a din chhuah theih nan, he ram a kal zel theih nan, a din ngeh theih nan theitawp kan chhuahna ka tha thum zo ta. Van nei hlu a le Panchawng khua dei a ni. Thangpu a ngawn unau a ni. Lanhmun sang a ngawn thotho a ni. Lalduhsaka Sawtawm khua ni. Heng zawng zawng kan thlir let leiin lung a chhia a ni. Zep tur a awm lo. Theihtawp i chhuang u. Mahni awmna theuh atang i tang ang u. He kan ram a din chhuah nan Myanmar ram Federal Democracy a hmuh theih nan mitin in mawhphurhna kan nei. Vawiin ni thleng a min dinpuitu Ram tina sport group ho chungah lawmthu ka sawi tak meuh a ni. Pathian in a let tam takin rul let cheu rawh se. Kan in bei nasatna em em mual pakhat hi Kawl sipai pawn an chang chuang lo. Keini pawn kan chang chuang lo. Kan thu ngam tawh lo thlawhnain a bawm chip vek tawh a tlang thian a laiah Chuvangin hmun dang atang kuan rawn hreu leh a, tun hi hmun thum atang min rawn nawr mek a, kan inkap mek zel a ni. Pathian hnenah min tawngtai pui rawh u. Pathian hnenah chakna min dil sak rawh u. Pathian hnenah kan sipai te tan thlamuanna, huaisenna, thil tih theihna min dil sak rawh u. Hnena petu chu Pathian a ni. Kan inkah dan zong zong hi a chipchiar in soi a thiang lo a. Nimin kan vui liam tak min piah kan inkahna sual sipai 60 tha an thi. Zachuang an hliam. Amarawhchu a karlak an rawn luh chhohna kawng dangtu awm tlat lo a. Ralthuam le engkim an rawn belchah a. Hetah lungbang tlang par te tlang lam atang laipui in min chhu thei a. Kan in beiton ngat ngat a ni tun pawh kan in beiton a ni mi tawngtai pui rawh u ka lawm e. Kan defense director Pu Puitea tuna kan dinhmun dik tak leh ram tana nun hlantu te thil awmzia fiah takin a sawi a, rilru a vak vaiin a dap nasa hle mai a, lawmawm tak zet a ni. A ram a mite leh ram pawn a mite i harh ang u, a pawimawh hle mai. Kan Defence Director thahnem ngaihna kha an ngaihtuah chet chet ila tikhanin inhmuh chhuah tur kan ngah hle a ni tih kha ni phawt rawh se. A lawmawm tak zet. Pu Kap Kunga kan zawh hmain update kan ngaithla leh zuai anga tichuanin update zawhah Pu Kap Kunga zawhna kan zawt chhunzawm dawn a nia. Tichuanin Sila Lengzaua dollar 100 khami kha online fundraising hmasa kan puan hman tak loh zel a rawn lut lai vang a ni a, vawiin hian kan han update thar a ni e. Sila Lengzaua dollar 100 tih kha kan han puang tha leh a ni e. Tunah kan khu host Pu Vanlalvura i lo sawm ang. Pu Vur i mute i mute daih a i tawng hriat theih lo. Aw, nia. A thupa chawilok ka duh a. A then hi chu nupui pasal nei tawh nge ni leh ni lo ka hriat chian lo vangin tun atang chuan pi leh pu ka rawn ti lang tawh lo mai a, sawi tel lo maiin ka rawn buang mai dawn nia. Tlang chhuan mawia dollar 50, Pu Rikhuma 50, Rammawia 50, Lalzui Dika 50 ti hi tuna rawn lut thar chuan nia. I kut in ang beng leh teng a lawm min a ropui em mai. Awle, tuna Pupuite sawi ang khan a ram leilung fa ni chuang si lo. Hmun dang daih a hrui bu atangin Kawl hrin ni bawk si ang chi ten ram tan nun a rawn hlan avangin hetiang hriat hian a ropui em mai bawk a. Kan tum ber chu he Hualngo ram chauh humhim a ni lo a, ram pum huap a nawrh en leh he sipai sorkar tukdawlna tur hi a nih avangin Tuna HPO ina sumkhawnna te leh online fundraising kan nei anga pawh rawn ti thei lo te pawh an awm ang a. Tekhin an Rangoon a piang seilian te nih chuan keini lam aiin Rangoon lama an school kalpui an thian tha tak tak PDF lut ta an hriatthiam em em ei ru tur ni si lo anga an hriat an lo tanpui thei te pawh kha a ropui em em vek a ni tih kha hria ila. A ram pum huap hian Setana a hring a hrain a rin lar a ni tih kan hriat theuh a thawm e. Chuvang chuan tumah hi inpha thei kan awm lo. Indona hi Lalpa ta a nih zia hi kan hriat chian a. Theihtawpah tlem lua tam lua awm lo a, cheng nga, cheng dollar nga, dollar sawm te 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 pawh hi lawm em em in kan lo pawm a ni tih kha mipui te kha min lo hriat sak theuh turin kan duh a ni tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Ale Pu Vanlalvura a lawmawm tak zet. A ropui hle mai. Tuna kan han update tak te petu zawng zawng Lalpan malsawm chu rawh se. Pu Kapkunga kan sawm anga a zawhna Rampawn supporter te HPO supporter te hi engtiang nge i hmuh dan? Tin tun hnaiah foreign i zin kual a Japan ah te Malaysia ah te India te kal a chungah te engtiang in nge mipui ram pawn ah kan thalai te hi an rilru sukthlek eng nge i hmuh dan ni sela tichuan chumi bakah kan martar te hi HPO hian in engtiang in nge kan ralna te ralna te kan nei em tih te pawh a niang chu maw tin hemi a bakah hian ram pawn tuipui ral awm te hianin I enge ralna ang chi tanpuina maw khatiang te kha an nei thei em tih te kha fiah fel fai taka min hrilh turin an sawm e. Ule Pu Host ka lawm e. I zawhna kha ka chhan chak zawng tak ning ka hria. Tunlai kan dinhmun te kan ngaihtuah a ni e hei ram pawn a awm hi Kan thupui khawp mai a, a bik takin i ti teh ang US ram a awm hi kan tam deuh berin ka hria a. Tiang chuan kan dinhmun hi a inang lo a, amaherawhchu dinhmun inang lo kan tih rual hian kan theih tawk hi kan tangrual hle niin ka hria a ni. Chu chu Zaina pawh hian kan sawm leh deuh a, indah tha phal lo tur hi kan ni vek in ka hria a, kan zavai hian chumi kawngah chuan lawmthu he Rilipui post kal tlang hian Hualngo ram chhuak te emaw inpumkhat duhna rilru ah Mizo te hmalakna Burma a awm chhun kan nihna laiah He Zohnahthlak kan dinchhuahna tura nakin hnua kan hun hman leh zel tura hlu tak mai leh ropui tak mai ran chhuak tura hmalakna a ni a. Chuti a nih loh chuan tunah hian kan ṭanrual loh chuan kan ramah hian Keini Mizo tawng hmang ho hi chu foreign ho min ti leng a, tichuan mi tawng thak hiah nana mi tawng tawng thak dawngin hun kan hmang anga hruam kan tiang kan pem pheuh pheuh kan pem pheuh pheuh anga Mizo tawng hi chu Burma hian a chawi dawn a ni tih chiang a ni. Chumi tana hmalakna tur hmun tha tak mai Mizoram leh hmun hran hrana Zofa tena kan tanrual theihna tura he Hualngo ram ran ding chhuak hi ropui ka ti a, chuvangin ka kalna apiangah hian tiang chuan ka sawi thin a ni. Japan ramah te kan hnungthla mai khan kan kal a, Pathian ni kan hmang a, tichuan Kohhran thalai te leh khulaia kan zo hnahthlak thalai te fuankhawmin tlai lamah Pathian ni tlai lamah chawihona inkawmhona te kan nei a thu kan sawi ho a, chutah pawh chuan Mizo te hmun hrang hrang a awm tena kan ram Burma rama kan ram neih chhun chu Hualngo ram chauh hi a ni a. Tin, Kawlphai ah Mizo tam tak kan awm a, kei pawh Kawlphai Seri len ka ni a. Mizo tena kan ram tia kan neih tur khua hi pakhat mah awm lo a ni. Chu chu kan hre reng a ni. Chuvang chuan hemi tilai hmun hi. kan zavai in kan ngaih ve nang a te lai tan ah hian kan sum le pai kan hun te kan hmang thin dawn e tih thu te ka sawi ni. An tang khawp mai a, Japan thalai te an tang khawp mai. He theihtawkin hma kan rawn la chho anga tunah chuan he Zo hnahthlak insuihkhawmna tura Burma rama thupui tak Hualngo ram hi puitling ngei turin hma kan la dawn nia tih tein an thei ang tawk te hmalak dan tur te an sawi liam liam hlawm a, ka phur khawp mai a, tiang chuan Malaysia te pawh ni sela chutiang tho chu a ni a. Chuvangin a bik takin He lamah Mizoram ah te kan han kal leh a, tiang chuanin u leh nau te ṭan an la a, ka lawm khawp mai. Tin, a bik takin tuna mi zawhna kha chu hei chhan ngai lo ah ka ngai a, kan ṭangrual a, Australia te, Canada te, Japan te, tichuan hei hmun hran hran a Supporter te hi ṭan an la nasa a, tichuan kan ṭang tlang hle a ni. Tunah hian tumah hnung tawlh kan awm lo ning ka hria a. Tin, a bik takin kan sawi duh chu hei tunah hian ram chhung ṭanrualna conference in a ngaihtuah a, a buatsaih a ni a. Tichuan sipai te mipui ten chawma Sipai te mipui tena tanpuina stipend pe tura conference a mipui te thutlukna a tlu hi ropui ka ti khawp mai. Hei hi Pathian zara tianga kal chhoh zel chuan tumah kan zam chhe tur a ni lo va. Tichuan foreign a awm te pawh hian He Hualngo rama mipuite sipai stipend leh an ei leh in turte an kuta innghat hi kan kuangkuah san mai mai tur a ni lo tih hi vawiinah hian helai platform tang hian ka sawi duh a. Kan chhawmdawl anga khiti laia hmun thu a mipuite zangkhai theih dan tur kawng kan ngaihtuahpui tur a ni. Tih hi zanah hian kan sawi duh a, supporter hmun hran hran ami ten zana ka thu sawi hria a, hre phak tute chuan hemi hi kan awmna hmun theuh ah hma lo la ila, keini hian supporter, keini supporter hian kan sipaite hi regular takin mi engzat nge Mipuite kan chhawk ve thei ang tih lampang zawng hi kan rilruah hian awm sela tha ka ti a. Tin, he tuna kan fundraise lampang kaltlang pawh hian a ni tho a, hmun hran hran hian hma kan lak hi a tha ka ti khawp mai. Tichuan, Hualngo ram mipuite tam tak kan chhawk thei dawn a, tichuan mihring ka inang lo kan tih kha a then hausa tak tak, kam ding tak tak an awm laiin a then chu mei en a khawsak ngai te pawh an awm ve tho ang. Khang te kha kan chhawk thei dawn a ni tih hi zanah hian a lang chiang reng a. Tichuan hei kan martar te nichinah khan an sawi tawh a, mahni a mi Ṭiau a mi phei kha chu an hming sawi lo ila, an awmna in te kan han en khan Silpaulin a kaih pharh ve mai, anmahni kan va hmuhsitna ni loin an hmangaihna ka sawi duhna zawk a ni. Khatianga awm chung khan sual sipai kha hneh turin pa ber mai kha a chhuak, a pen chhuak kha a ni a. An fa leh a nupuite rilru turte kan ngaihtuah hianin aw Hetianga pa ber han kal chhuak chu engtin nge an phal zawk le tih te pawh hi keini rilru tang hi chuanin kan ngaihtuah lo thei lo a ni. Amaherawhchu hlim leh lawm takin inpe takin tikhan ram tan an han martar tih kan hriat phei kha chuan vawiinah hian entu zawng zawng hi awm hle hle tur kan ni lo tih hi zanah hian a chiang khawp mai. Heti chunga kan la awm hle hle a maw? Eng emaw a a sawichhiat duh emaw, a vui zawng emaw, lo la ṭalh, lo lak ṭalh tuma hun kan hman chuan a pawi ngawt ang, a ṭha lo ngawt ang tih hi zanah hian kan sawi duh a. Hmangaihna rilru nei leh Pathian ringtu tanah chuan tun hi khitiang hun hi kan rawngbawlna hun tur niin ka hria ka ti a ni. Mahnia mi pakhat thusawi ka ka hria a, chu chu enge tih chuan Pathian ringtu chuan ram an vei thin a, Pathian ring tak tak si lo, tawngkam a ring ve mai mai ho chuan ram veina pawh hi nei tak tak lo ve tia, chutiang rilru te chu mihring hian a awm ve thei a ni. Chuvang chuan Pathian atang hian ram vei phachin rilru hi i puang u miang, rawngbawlna hi i nei ang u miang, tak takah chuan kan tanrual chuan Sawl sipai hi a zung chawp hian awlsam takin kan phawi dawn. Tunah hian kan tanrual loh vang hian hetiang hi kan thleng a ni tih hi zanah hian a lang chiang khawp mai. Chu chu nakin zel atanah pawh kan hriat reng atanah a thain ka hria a, a reng reng chu kan ti thei lo ni maithei. Amaherawh chu kan tih theih hun atan kan tih theih hun a rawn chhuah hi chuan i i zam chhe lo ang u. Foreign a mi zawng zawng te leh ram chhunga mi zawng zawng te pawh tunah chuan sipai te hi nangmahni stipend pek in tanpuina avangin an ding a ni tih hi in hriat a ngai a, chuvangin an ei leh in leh thil engkim maiah pawh hian i hlut leh zual ang u, i tang ho leh zual ang u ram chhunga mi te hi. Kan sipai te kan sawi chhe mai mai tur a ni lo. Mi tam tak sipai i tang lo, drugs leh zu a thi hi an tam lutuk. Chu chu a ni, discipline nei takin an taksa chakna turin an inkawl an enkawl a, kan fate hi hetiang atana te hianin kan ui tur a ni lo. An chak a, an kal chak a, an phur a ni a, a tul a, anmahni hriatna an nei nih chuan kan fate hi kaltir ang u tih hi ram chhung chengtute pawh kha kan sawm duh a, heng hi kan tanrualna a ni a. Tichuan tunah phei chuan nupui nei thar emaw fa pahnih khat nei pawh ni sela stipend nuai ngan tin ka hria thla khatah an pe ve dawn a, khang te pawh khan ei leh in bar chawp tur thil te chu mei al en lo en ngai loin an tu leh fate an fate nupui fanau te an awm ve thei dawn a ni tih te pawh hi hruaituten an ngaihtuahna hi chiang takin ngaihtuah chiang ila chu mi tanah chuan ke i pen chhuak ang u hmiang. A tak takah chuan kan mawhphurhna lian ber hi chu sipai a zung chawpa phawh pawh phawi a ni a, hneh a ni a number one. A pahnih lenah chuan chu mi a zarah chuan he Hualngo ram hi a lo din theihna turin chu mi a zarah chuan tunah pawh Hualngo ram hi zalen taka chhung mipui ten hun an hman theihna turin kan sipai te leh kan hruaitu ten hma an la a ni. Hei hi tunah hian a taka dawngtu kan ni a, foreign tang pawn kan hriatpui a, a hmun a awm te khan in hre leh zual a, a takin in chang leh zual a ni. Chuvangin engmaw thil, tuemaw thil, mi pakhat accident thil avangin kan rilru kan ti hnual tur a ni lo. Mi pahnih khat zurui kan hruaitute thil tihsual avangin kan rilru kan tihnual tur a ni lo. Kha kha thurawn inpe a, an mawng a dawm a, inchawi kan zel hi mipuite pawhin kan zavai kan hna a ni tih hi zainah hian kan sawi tel nghal duh bawk a ni e. Sawi tur tam hle mai. A duh tawk leh phawt mai teng ka sawi rei lutuk dawn e. Ka lawm e. Pu Host. Umm. Pu Kap Kunga a lawmawm hle mai. Kha rampawn support te dinhmun fiah takin a rawn sawi fiah tichuanin kan sipai martar te leh HPO sipai dinhmun te pawh fiah takin a rawn sawi a, rampawn ami hian a bikin thil hi kan lo hrefiah tawk thin lo va. Kan resource person te kal tlang hianin kan ram inrelbawl dan, kan ram sorkar inkaihhruai dan inrelbawl dan fiah takin kan hriat thei phah thin a ni tih kha kan zep tel leh duh lawk. Awle thlirtute thahnem ngai takin kan sawm leh mawlh mawlh a ni hei. Ah kan hnungah hianin screen ah hianin zelna number a awm a, USA zelna a awm a, India zelna a awm a, Australia a awm bawk a. Thahnem ngai takin i zel ang u tih kha donation tlem lua awm lo tam lua awm lo tih kha kan an sawm leh mawlh mawlh a ni e. Tichuan chumi hmain hei Australia lama supporter te tin Aizawl lama kan supporter te tin Japan lama mi te pawh ni sela maw in lo thlir a in lo hmu nih chuanin in share tawn zel ila tikhan in UK lama mi te pawh thahnem ngai takin kan sawm a ni e. Awle tunah report kan ngaithla leh anga tichuanin report kan ngaihthlak zawh kan Vice President Jacob Vizoma kan sawm dawn a ni. Tunah report ngaithla ngaihthlakna i lo nei ang. Pu. Pu Van Lal Vur kan sawm e. Pu Vur i mute le dei a i aw hriat lo aw. Eh, a thu khat ve bawk a, an lo hmang i le ṭhin a min lo ngaithiam dawn nia. Awle, an puang ang e. Lal Eng Zau ah dollar 100, Malsawm Sang ah dollar 50, Hrang Chuan ah dollar 50, Kiven Lal Hriat Tir ah dollar 100, Lal Eden ah dollar 50, Tiin he Laitlang in North Carolina pi Malsawm i pasal dollar 50 ania a lawmawm khawp mai. Lo beng ang. Pi Malsawm hi changte nu daih ania Hualngo ram piang ani miah lo ania. Chuvang chuan Hualngo ram kan ti hi Hualngo ta bik ani lo zia ti lang chiang tu ani hi a lawmawm khawp mai. Awle kha zawng kha ni rih phawt rawh se. Um, e, a lawmawm lutuk e. Mi ṭhahnem ngai te leh mi inphal tak tak Lalpan kil tina la dah zel a a van lawmawm te lul em. Tuna tuna kan han update tak te petu te zawng zawng Lalpan malsawm zel cheu rawh se. Awle kan Vice President zawhna kan zawt anga Jacob Vizoma. Tuna kan ram Hualngo ram chungah PWD hmalakna hi update hriat a chak awm khawp mai a, tin kan inkalpawhna te tha em, ruahtui te tam tawh em, thingtlang khaw pakhat leh khaw pakhat te engtiangin nge kalkawng kan inkalpawhna te tha em tih te pawh tin a bakah khami a bakah khanin han belh tur kha rawn belh thiam mai ta la ground hi kan awm lo vang hin zawhna hi a detail lutuk kha a remchang chiah lova update tu leh resource person khanin min rawn bengvar sak mai dawn a nia. Tunah kan Vice President lo sawm ang. Ole, Pu Host ka lawm e. Nia, nikum lam atang khan kawng siamna JCB hawh manah hian sum kan seng tam thei lutuk a, engpawh ni se kan tia sport group atang khan an theih ang tawk sum min rawn thawh pui a, chuan a baiin JCB kan lei a, JCB pakhat kha kan nei ve a, chumi hmang chuan theihtawpin kawng siam hna kan thawk a, a furah phei chuan kan indaih lo ni tawp mai. Lehlamah kawng a ping an tia an rawn phone a, an va tlan a, an siam zawh hmain lehlamah kawng a ping an ti leh a, tiang chuan a indaih lo ve khawp mai tih kha an sawi hmasa duh a. Tun hemi ruahtui tlak hma hian a theih chin chin chu i siam ang u kan ti a, tunah hian main road hi an bei chho leh mek a, he lam Lentlang kawng kan ti mai ang chu Haimual kawng lam khi kan siam leh mek a, a hau tak khawp mai a, a chang leh barrel li barrel nga diesel te a baiin kan la a, chuan kan han siam ve nawk nawk zel a, a main road siam khi chu keimahni HPO hmingin a senso zawng zawng kan tum a, tunah rih chuan rawhtui la tam lo bawk a, a la tha tlang vek nia kan ngai a, tin khawi kar kawng pawh hi kan thei ang tawk chuan kan pui a, a khua ten operator man leh diesel man an tum a, keinin a motor kan thawh a, chutiang chuan kan siam a, kan siam theih chin chin hi chu kan theih angin hma kan la a, tun takah hi chuan ruahtui la tla lo bawk a, kan ram chhungah inkalpawhna a tha thawk khat viau in ka hria. Amaherawhchu kumin ruahtui hi eng nge a an dawn nikum anga a rawn tih leh vak chuan JCB pakhat ringawt chuan vil hneh a har khawp mai. A chhim lamah hmar lamah an rawn ko a, a awl lo hi ni ber mai ni. Kan JCB neih hi a man hlaiin a thawh hlawk khawp mai a, a thawktute pawh an hah a, chutiang chuanin hma kan la ve nasa a ni. Chuan hei kan hriat angin kan in ram chhunga kan theih ang tawka kan intohdelh ve na chu kan ram hemi border trade a awm kan nih avangin sumdawng motor lo lut chhuak atanga donation kan khawn te leh Helai ah gate fee ang chi te kan lo lak atang khian kan lo in to del ve ngor ngor a ni a. Chumi zawnah kalkawng tha mang bawk si lo a pawisa lo dil ve ngawt kha an hmai za awm khawp mai a. Tah chuan theihtawpin kan tang a, theih ni se chuan JCB tha tawk tak pahnih pakhat tal te hi chu han nei belh leh thei ila kan ram chhung khi a chim leh hmar ah kan invil thei deuh angem? Tin sumdawng mi te tan pawh pawisa pek, pawisa lo khawn te lo dil te a nawm phah viau in ka ring a, chumi piah lamah chuan keimahni pawhin khimi kawng khi kan vil hneh a rinawm. Hemi zawnah hian hei khawtin te pawh a then chu an tang ve viau a, anmahni khaw kawng siam nan HPO JCB hi an in booking deuh vek mai a, a dawt te te ti a ngai a, operator man leh diesel man kha chu a khua ten in tum ve tur a ni kan ti a, khaw thenkhat chuan a mawngzang takin an tum a, thenkhat chu a chumi pawh chu an tum hreh leh deuh te pawh an awm ve tho a, a siam a kha chuan duh ve bawk si a, chutiang chuan engpawh ni se mahni khaw kawng siam duh te chuan mahni kut a cheh ngai loin a diesel man leh operator man tumin HPO JCB kha booking thei a, an hman hunah an rawn siam turah ngai ila, a JCB pawh hi a chang leh a chhia a, a part hi duh duhna a lei theih loh chang te lo awm ve a, mahni pawh Guwahati lam atangin kan chah a, hnathawk thei loin a awm reng lawk a, tunah a ke saw a hlui tawh khawp mai a, tun hi a ke thlak turin kan chah a, an thlak tawh turah ka ngai a, kan hnung kar kan chah kha a ni a, a hah khawp mai a, a neih pawh a man hla khawp mai tih kha kan sawi ni sela. Tin, hei sumdawng ten ran luh that a, donation te henga gate a kan lo khawn ang te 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 min pek hi chuan keimahni ah khilai ah kan ei chawp leh mamawh khi a lo inphuhru ve a. Tin, sumdawng ina an bungrua atanga a hminga tax ang dawn dawn, local tax ang deuh a kan lak te khing atang khian kan intodelh ve a. Chuvangin hemi PWD hnathawh hi pawimawh khawp mai a, an rawn kal theih miau loh chuan sum hmuhna kan neih dawn loh avangin hemi zawnah hian kan tan ho a pawimawh khawp mai tih kha khami kawng chungchang leh PWD hmalakna chungchangah khan khangte kha kan sawi ni rawh se ka lawm e. Kan Vice President a lawmawm tak zet a fiah khawp mai. Nia JCB pakhat kha kan an sual ṭang ṭang a te a man hla. Kan JCB hnathawh nasat zia kha chiang takin kan sawi a, a ram chhunga awm leh ram pawna awm te theihtawp chhuahin kan han thawh liam liam a tichuanin kan han sual tlu ve ta chu nia ngaihthlak a nuam khawp mai. Khatiang em em a chawl pawh chawl hman lek lo a hna han thawk chu pakhat han sual leh chu chak awm khawp mai a, Lalpan rem a tih chuanin hmachhawp ah te pawh han nei la, mipui kan ṭan ho chuan kan ti thei lo ang tih tuman kan sawi thei lo, kan ṭan ho hi a pawimawh a ni tih kha ni rawh se. Awle tunah chuan Defence Director Pu Puitea zawhna kan zawt chhunzawm anga tichuan kan hun hnuhnung lam kan hneih chho tawh mai anga Vobik School naupang HPO sipai ten an man tih thu te kha tunlai ah hianin hei sawi nek nek a awm a, khang te kha engvanga man nge a nih tih te leh kan man teh reng em? Heng te hi thuthang vak vel mai mai nge nia nge a hmunah hianin thil hi a lo awm nge ni tih kha kan Defence Director hianin felfai taka min chhan thei chuanin a lawmawm ngawt ang chuanin chu lo pawh eng emaw han sawifiah remchan tur ang chi a awm a nih chuanin min han sawifiah sak sela tih kha zawhna kan siam nghal a ni e. Tunah kan Defence Director lo sawm ang. Awle, ka lawm e. He revolution ti thuan awptu chu maw Michina Pu Vanlalvura choi angin pawl tina lobby ho in chirhthehna hi a ti ṭhuan awptu ani. Falam ah pawl tin, group tin lungrual takin chawbel khat zen in ral kan do lai in pawl ṭhenkhat hruaitu te hi revolution thawk hmingpu in mimal hlawkna tur te, local media te, local media ka tihna ah CB media, CC media, local media pawl pakhat aiawh ni lo. An media le an page atanga sum hnuh hmuhna tana khang ang lo in chirhtheh hmang media tam lutuk hian he revolution hi a ti ṭuan awp a ni. Lungchhiatthlak deuh mai nimin a kan vui liam tak. Lalawmsanga a thlalak tam tak a awm. A ruang hmuh mawi lo thlalak kher kher tar lui ngat local media tiang te kan awm. Mipui hmuh atan pawh a mawi lo, chhungte tan a mawi lo. A awmna pawl tu pawl HPO CDF Hualngo ram tan pawh khang kha lungchhiat thlak tak a ni, a mawi lo a ni. An tam Vawiin ni thleng pawl ṭhenkhat media ho, lobby ho, local media ho, CDF Hualngo ram kan ti, Hualngo pawl la ti ṭeuh pawl ṭhenkhat an la awm. CDF Hualngo ti lui ṭal media lian ṭhenkhat pawh ni se, pawl ṭhenkhat ah an lobby ho. Heng hian revolution a ti ṭhuan awp. Revolution a ti ṭhuan awp. Hualngo pawl in ra hramhram in inn khat thong 40 an an laksak tiang te. HPO CDF Hualngo ram in inn tin tingli hi ti lui nai na khon lo mipui conference kalkhawm in kan sipai te kan chawm ve ang an ti vanga anmahni lungawina tawk a chhut a sipai stipend pek nan thlakhat nuai nga kan pe tling ang tiin i tiin thutlukna an nei a, lungrual taka an rel a ni. Hei hi HPO rel a ni lo, hei hi Hualngo ram rel a ni lo. Ro chu lungrual taka ral kan do laia kan lungrualna tichhe zeltu chu heng hi an ni. Chuvangin heng ho hi sipai lam tangah kei chuan ka dah. Sipai lam tang nen hmun khatah ka dah a ni. Aw, Hualngo ramah sipai kan man lui lo. Chu khawtlang a buaina siam, zurui, khawtlang a hnawksak, case nei ang reng reng chu sipai ah lak tur an a ni tiin voi thum voi li kan puang. A hmasa ber ah ka sawi duh chu Vobik Bible Sikul naupang zirlai a ti. Bible Sikul a chawlhsanna kum hnih a ni tawh. Mi awm mai mai, te sualnak nei lo um men men an kai an tiangin sipai te HPO CDF Hualngo ram Hualngo HPO hnuaia department tin police department te i Kei a sin i kan ti mai ang chu i hemi court lam te department in a awm. Sualna nei lo mi awm mai mai Hualngo ram sorkar in a man ngai lo. Bible tlawng kai lai sualnak nei lo an ti a sualna nei lo a man thei lo. A chhan chu sualna nei lo mi om mai mai kan man chuan mi Aung Hlaing a nen kan in ang dawn asin. Bible sikul kai mek a ni lo. Bible sikul atang a chawlhna ama ka ngei atang a sawi kum hnih a ni tawh. Motor a rua kan man. A tekhinna rengreng ah Bible school kai lai pawl lo nih seh motor a ruk chuan kan man thei lo ami. Bible school a kaina vangin kha a sualna thil sual ti kha ngaidam tur ami. Kha kha ka zaw le le na ni ro se. Kan man ngei ani. Amaherawhchu CDF Hualngoram sipai in a kan man a lo. Amah a dan tein pulit ah court zong in a kal mai. Bible school kal tawh ngai chu a lo ni. Kal mek pawh a ni lo. Kum hnih ka chawlhna ni tawh a ni a ti. Motor a ru a. A rukmi la chu Hualngoram in a kan rallak motor a nia. Hualngoram sorkar motor la chu motor ru chu Hualngoram in e Bible school naupang i ni e mai tiin kan ngaidam mai dawn a mi, an i thei a mi, sualna nei lo. Hualngoram sorkar in a man ngai lo, chuta pawh sipai thuneihna kal kan ni lo. CDF Hualngoram sipai pawh HPO hnuaia department pakhat mai a ni. HPO in ti tura ti chu a ti. Defence a bikin kan kal. Mipui in awmna law and order a tulna kan pui chu mai chu kan ni. Chu ai mahin sualnak nei lo mi um men men an kai tiah kan kai lo, sualna nei lo kan kai ngai lo. Pawl ṭhenkhat lobby, pawl ṭhenkhat media hi ka in rem an duh chuan a takin an mizia an thleng a ngai. Kan ram ah thisen an luan tawh, nunna min la tawh. Pathian hming a ngaihdam in dilna la awm lo, ran thisen luan a la awm lo. Kha kha mipuiin kan hriat a ngai. Chutah chuan ka sawi duh chu sualna nei lo HPO kut hnuaia department dang dang police te court te lamin mi an man ngai lo a ni e ka lawm e. A ni lo pawh tunah pakhat man kan nei leh chu pawh chu Ri a Electric Department Office a khawl zawng zawng a lo sual te lo hal a. Ka khawl a thil hlu phel thei zawng zawng chu a lo phel a, transformer tiang te lo hal chhia a, kan chang a kan man. Chu kan man pa pawh media rawn chhuah hmain ka sawi sa ang. CNDF in a Hualngo ram a rawn run lai a Police Department a silai pahnih kim lo kha a hnenah kan man chhuak. Amah kha CNDF letnet tholung i thana lo thawk a ni. CNDF batch pawh kan man tel. Chung chu thil awm dan a ni e, ka lawm e. Ole Defense Director kha a fiah khawp mai a, media hi chuanin thudik hi puan chhuah hi a awl tehlul nena fiah hma hma hian kan lo puang thawt thawt thin a, a zual ko zawng leh a mahni pawn a kan chian hma rin hmang leh tlem a kan puang thin hianin Kan in pumkhatna tichhe zawng hlirin hma la ti hi hria ila, thuchiang lo post ngamtu kha mi dawi zep a nia, thu dik tak puangtu hi mi huaisen a ni tih kha in hriat thar leh tan tha ka ti khawp mai a, zanin a min lo thlirtu ten thuchiang tak mai kha a awmzia kan hria a, fiah tha khawp mai kan Defence Director Pu Puitea lawmawm tak zet a ni. Khati chuanin rilru a ni ta hawk mai a, mahni lo ngaihtuah dan mai mai ah chuan mi awm mai mai te chu man ngaihna kha a awm lo hrim hrim a, amaherawhchu a awm mai mai man tih kha a ni tlat mai a ni. Chu chu a ni kan buaina chu. Tunah chuan a fiah ta kuau mai, a lawmawm lutuk. Awle, a hnuhnung lam kan lo neih tawh anga tikhanin Kan ram leh kan mipuite tana thuchah pawimawh kan tih pakhat te tein kan resource person te hnen atang an rawn sawi leh anga tichuanin Pu Kapkung an a rawn sawi hmasa anga chumi zawhin kan Vice President Jacob V Zoman a rawn sawi leh anga kan Defence Director in a tawp a rawn khar dawn a ni. Tunah Pu Kapkunga hun zalen taka hmang turin kan sawm e. Ole Pu Host ka lawm e. Hun tawp lam te ni tawh a nia kan sawi tam tawh a tawp lam te ka duh duh kan sawi ve dawn ni kan sermon hluai zawk dawn nge mani le hei. Ale a lawmawm hle mai. Ti hian kan sawi teh daih ang. Kan supporter lam atang kan tan anga hei supporter hian mahni khan ro a rel a, hmun hrang hrang supporter global supporter khan ro a rel a, mahni lawk pawh ni lo hma tang daih tawh a ni. Heti laia Hualngo rama martar te benefit tur kha a rel a. Tichuan martar te hi rorel hnu lam atanga martar a hma lam zawng kha chu kan sawi lo a, rorel hnu atanga martar te chu pakhat mi pakhat tana martar pakhat tana hian harsat an ang lo a tana hian ralna kan tiang chu maw ralna tana India singli tih kha a rel a tichuan hei kan pe tan tawh a ni a. Tam tak kan pe tawh a, tin hma la zel dawn a ni tih kha supporter lam atanga benefit lo ni ta sela. Tichuan ram chhung HPO lam atanga benefit pawh hi zanah hian kan sawi lang duh a. Conference ina a rel angin chin an sawi tawh kha nuaih nga kha stipend a ni. Stipend tihna chhan chu hlawh angin kan a in pe thei lova, HPO in an pe thei lova, mipui ten an pe thei lova, hlawh angin nakinah harsa taka kan hmalam hun kan awm palh takin inven nana stipend tanpuina ti zawngin a kalpui ta a ni. Tichuan chumi piah lamah Sipai te hi kum thum a maw tal an tan a, HPO in a awm a tih chuan town plan neih tur a ni a, chumi town area ah chuan in hmun tha tak pek tur a ni tih kha a rel tel bawk a ni. Chu chu a ni a, tichuan HPO hian martar te tana India cheng singa a pe bawk a. Tichuan Martyr ta ralna hrim hrim hi supporter leh HPO atangin cheng singkua, India cheng singkua a ni. Burma nuai 36 ang vel a nih chu, bil 40 chuan maw? Chu chu Martyr te hnena an hlan a ni a. Amaherawhchu supporter te hi chu tlemin an tlai deuh thin a, rualin an hlan ngai meuh lova, an tlai deuh thin a. A chhan chu han inkhawn neuh neuh te nih thin avang hian tiang chu a ni. Tichuan hei conference ina a rel ang thovin martyr te hi stipend, pension stipend tho a ni. Sipai hlawh angin thlakhat ah nuai nga an pe ang. Martyr te, HPO martyr zawng zawng te, martyr tawh zawng zawng te, indona vang martyr zawng zawng te nuai nga an pe dawn bawk a ni. Chu chu zanah hian chiang fek fukin kan sawi duh a, inzawhna te awm thin a heng te hi sipaiin nuai nga tichuan sipai martyr ten nuai nga tho thlatin an dawng dawn a ni tih kha zanah hian kan sawi duh a ni. Tichuan FOC an tia khitah damdawi inah a thlawnin an chhungkua te sipai chhungkua te tana FOC in enkawlna a thlawn a ni a. Chutiang te chuanin hma an la a, chumi piah lamah hei tunah hian Global Supporter chuan HPO canteen a hawng leh dawn a, hawn a tum a, tun hi hma a la a, pass tawh a, tichuanin hma a la a. He mi tanah hian FOC kan tih ang chi deuh khan khiti laia sorkar hnathawktute leh sipaite tana ration tlawmin a tlawm zawka an la an lei theihna turin hma an la leh dawn a, tun hi bul an tan mek a ni. Chu chu hemi HPO hnathawktute hruaitute a lei thei tur ang chin kha ruahman a ni dawn a, a chhan chu a tlawm a, a tlawm a hralh a nih dawn avangin mipui tana public sale a ni dawn lo va, public sale a nih lohna chhan chu a tlawm dawn avang khan midang dawrkai te a ti chhe pha dawn a, a tihchhiat dawn avangin HPO ina a lei thui tur chinah ruahman te chauhin an lei dawn a ni tih kha ruahmanna siam a ni. Chutah chuan tunah hian sanction a kal tawh a, sanction engkim tihfel a ni tawh a, sum an la dawng hrih loh mai mai a. Tun atanga rei loh te chuanin ih he dawr canteen bul tanna tur sum hi khiti laiah Tiau ah neihna tur a ni dawn a, Tiau ah dawr hawn a ni dawn a, an dawn thuai a rinawm a ni tih kha zanah hian kan sawi duh a, kan rawn tlang au a nih chu. Chuvangin HPO kut hnuaia sipai zawng zawng te hi a thlawn mai mai hianin Hualngo ram hian an en mai mai tawh dawn lo va, an ngaihtuah sak tawh, an ngaihtuah sak zel dawn a ni. Chu chu tuna rorelna in a a ken a ni a, tumahin hei hi conference awm leh hma chu an sawhsawn thei lo ang. Conference a rawn awm leh hunah chuan an sawhsawn leh a nih chuan chu chu thukhat ni ta sela, tlin lo emaw, engah maw harsatna emaw, a tlem lutuk emaw, i bel ang u tihna emaw te a rawn awm a nih chuan thukhat ni sela, chumi hma zawng chu chumi hma zawng chu HPO hian a keng kawh dawn a ni. Tichuan HPO kut hnuaiah hian Department hrang hrang hi a zavaiin a awm a, kan Defence pawh a zavaiin HPO kut hnuaiah hian a awm a, hengte hi mipuiten kan hriat a tha. A changin accident te, zurui avanga engemaw thil te a lo awm ve thin. Khatiang accident thilah te hian ka indem luai luai thin a, kan vui thin a, a vui tawk te kan awm thin a ni. Hei hi a dik zan lova engkim bei fel fai fiah tawkin ka inzawt thin dawn nia tih kha Zainah hian announce ka ran pe a nih chu, ka ran hriat tir a nih chu. Aw hei mipui te hei 80 mi 80 chuang thlirtu te kan awm a, engpawh ni sela i thlir liam mai lo ila kan theih ang tawk kha i thawh dial dial ang u. Tichuan sipai a zung chawpa phawina hma latu kan niang a, chumi kaltlangin Hualngo ram mipuite humhimna ah hma latu kan ni dawn bawk a ni. Hualngo ram hian Hualngo ram sipaite hian Hualngo ram chauh hi a humhim lo a, tun tum indona ni hnih thum inkar lekah pawh hian martar pahnih mi pahnih sipai kan chan tawh a nih kha. Tin, hliamna tak tak hi mi pasarih an awm a, ke tan ngai tur ang khawpa ngaih te, ban tan ngai tur ang khawpa awm te an awm a ni. Chung te pawh chu kan rilru hre reng ila, thahnem ngai takin i thawng ho ang u tih kha kan insawm nawn leh a ni e, ka lawm e. Pu Kap Kunga. A lawmawm hle mai ṭhahnem ngaih a na ah kan duhthawh khawp mai a, kan in hrethiam zel dawn a ni. Awle, kan Vice President kan sawm hmain thlirtu mipuite kan hun nunung lam a ni tawh a, Theitawp i chuang u tlem lu awm lo tam lu awm lo i an sangmar leng u. Hei hun kan nei tlem tawh khawp mai a, tunah kan ram ina a tawrh mek sual sipaina runpui taka min run lai tak a ni a, tunah hianin kan inmamawh hle a ni, ṭan inṭanpui tawn kan mamawh a ni. Keiniin helamah a hmunah ral do lo mai la, kan sipaite tan leh kan ram tan kan awmna hmun atangin theihtawpin ral kan do thei ni tih a tir lama kan sawi ang khanin thahnem ngaihna in kan han insawm leh mawlh mawlh a ni e. Tin, Australia lama supporter te, Aizawl lama mi te, tin Japan lama mi te, Singapore a mi te pawh ni se, Malaysia a mi te pawh ni se, theihtawp i chhuang u, in share kual ang u, tawngtaina in hria ang u. Tun hi beipui min thlak a an inchhek ut ut mai a, chung rawn lawn chho tam tak te chu kan pasal tha mi huaisen ten an lo suat ngauh ngauh mai a, amaherawh chu a lu a tam na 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 chu kan ṭan a ngai khawp mai a tih kha a ni a, ṭawngṭaina nen te theihtawp kan awmna hmunah i chhuang u, mut thil san mai lovin kan ram sipai te tan, kan ram sipai te tan tiin Lalpa hnena kan thlen khan a min a ngaithla a ni. Thahnem ngai takin ram tan i thawk ho zel ang u tih kan sawm a ni e. Awle tunah chuan kan Vice President a duh zawng zawng te mipui leh a ram a mi te tana kan hriat tur ram pawn a awm te pawh ni sela sawi turin lo sawm ang. Awle, Pu Host ka lawm e. Nia sawi tur hi tam khawp mai a, kan sawi seng thin lo va. Tun hi hei kum nga lai mai revolution kan kalpui tawh a, kan supporter te pawh in chau viau in ka ring a. Ground lamah pawh nichinah kha kan defend hotupa ber in a sawi a. A ground lama a hotu te pawh hi engemaw chang chuan kan chau ve a, kan beidawng ve rum rum thin a ni. Mipui te pawh chutiangin amaherawhchu bansan thei kan ni bawk si lo va, kan tih zel a ngai si a ni. Chuvangin tha thlah loin i tang chhunzawm zel ang u tih kha kan sawm mawlh mawlh duh a. Tuna kan thil tih hi kan ram pumpui Burma ramah federal democracy a lo ni a, dictatorship chu a hram chawkpa pawh phawi a, mipui thlan sorkar a lo din theihna tur leh Burma ramah federal democracy dik tak a lo din chhuah theihna tura bei kan ni a. Chumi ah federal democracy in a a kenna kan duh chhan ber chu bottom up system kan ti a, auhchi atanga a hnuai lam atanga mipui duh dan anga rorelna sorkar kha kan siam tum kan ni. Chutianga federal democracy dik tak Burma ramah a lo awm chuan Chinland ah pawh keimahni a in awp theihna self determination mahni a ro inrel theihna neih beisei a ni. Chumi tur chuan tunah Chinland Council in a kalpui mup mup tawh. 2023 December thla ah Constitution, Revolutionary Constitution dinin nemnghetin chumi federal democracy chu kan tem tan tawh a, kan practice tan tawh a ni. Chu Chinland Constitution angin Chinland Constitution chuan Chin ramah chuan Chinland government leh local government tiin government pahnih, sorkar pahnih a awm ang tiin a ziak a. Chutiang chiah chuan keini pawh hma kan la chho a, Hualngoram sorkar kan din a, department hrang hrang kan run ve a. Chu chu a pawimawh ber chu kan hlawhtlin theihna tur chuan HPO hi NGO pakhat ang lek a ni lova, sorkar angin a ding ve a ni tih hi mipuiten kan pawm a ngai a ni. Keini in sorkar kan ni, sorkar angin kan ding a ni inti mah ila mipuiten a ram roreltu sorkar anga min pawm tlat si loh chuan kha sorkar khan awmzia a nei dawn lo a ni. Chuvangin kan thil tih tum tuna kan sual mek nunna tam tak kan sen chhan te, sum tam tak kan sen chhan te kha enge kan duh tih chuan keimahni a ro inrel ve local government pakhat anga Chinland chhunga kan awm ve hi kan duh a ni. Township pathumah then kan ni tih kan sawi fo. Tedimah te, Tonzangah te, Falam bialah te kan awm. Chu chu bial khatah, hlawm khatah, administration pakhatah kan awm ve theih nan federal, Burma ramah federal a lo hlawhtlin chuan a lo kal zelah Chinland ah self determination a lo awm anga, chumi hnuaiah chuan keini township pathuma thendarh te pawh kha administration pakhat ah kan awm ve tawh dawn a ni. Tuna kan sawi fo thin, nakinah hei hmatpung tin kan tia, ID card ang chi te, thil pawimawh zawng zawng, Tedim bial a siam tawk, Falam a siam tawk, Tonzang a siam tawk te kan awm a. Khang thil pawimawh zawng zawng kha keimahni Hualngo ramah, a Hualngo ram chhung kan khawpui ber kan innghahna riah engkim kan ti fel vek thei tawh ang. Khami kha kan tum ber a ni. Chumi thleng thei tur chuan tunah hma kan la tan a, kan kal kan practice chho mek tawh a ni. Law and order kenkawh chungchangah te, Falamah thubuai sawi tura kal a tul tawh lo, Tedimah thubuai sawi tura kal a tul tawh lo, Tonzangah kal a tul tawh lo. Keimahni Hualngo ram sorkarah court te engkim neiin ro kan inrel tan mek a ni. Chu chu kan thenawmte leh midangin min pawmpui theihna tur chuan a pawm hmasa ber tur chu a chhunga cheng mipuiten kan sorkar a ni tia min pawm a ngai. Chuti lo chuan midangin min rawn pawm dawn lo. Hualngo ramah sorkar kan nei a ni. Thubuai hlabuai engkim keimahniin kan inrel fel thei a ni. Kan in rel fel theih bak Chinland government ah kan hlang ang. Chutianga kan beiseina kan hlawhtlin chhoh theihna tur chuan mipui ten sorkar anga min ngai a, min thawhpui dan leh dun kan siam te, kan thuchhuah te min zawm sak a, min ngaih pawimawh sak a tul hle ni. Chuti laia kan hria tunah pawh lehkha kan chhuah leh tute ma pawlin lo zawm lo turin khoi khua khua maw lehkha an lo pe. An lo pe ve zel, lo pe tawk an awm zel. Amaherawhchu Hualngo ram chhunga awm khua zawng zawng te chuan kan sorkar chu HPO a ni tih hi in rilru leh thinlung tih tak zeta in pawm a, kan thawh ho chuan min nektu awm mah se kan hlawhtling dawn a ni tih hi tukinah kan sawi nawn leh duh a. Tin, ral kan do mek a hau tak hle, fur pik a lo thleng leh thuai dawn. Tun atangin kan sipaite ei leh in tur kan chek khawl sa ngai. Tuipuan tha an nei ngai ruah sur leh dawn khang zawng zawng ah pawh tun atang i inbuatsaih ang u. I tangkhawm ang u. Petrol diesel a ba hlir a lak te hi an lainat awm lutuk. Kawng siam nan pawh a ba in kan la chawp. Heng te hi i thawh khawm ang u, i stock ang u. Fur pik a lo thlen hma hian fur chhunga kan sipai te ei tur ration zawng zawng buhfai bag 304 tel te an hman tur diesel petrol te tun ruahtui tlak tak tak hma kan in check khawl loh chuan nakinah kan vai buai dawn. Chung atan chuan mipuite i inbuatsaih hram hram ang u, theihtawp in i thawh ang u. Kan defence ten min ven him theih loh chuan nichina kan sawi zawng zawng zirna kan tih te, hriselna lam te, tuna law and order kenkawh a sorkar din department hrang hrang lo din pawh kha pakhat mah hlawhtling dawn lo. Min veng himtu tur te hi kan tih chak an pawimawh. Beidawng lovin, tha thlah lovin, mahni awm hmun chauh atangin i thawh hram hram ang u. A pen chhuak thei kan awm, ral rama kal thei an awm, awm hmun atanga sum thawh thei tam takin awm. Nichinah kan defence director in hmalamah sawi tawh. Foreign atanga an thawh ringawt hi ring loin ram chhunga mi te pawn thawng u. Foreign a nitin in hlawh chawp aia hausa pui pui ngial nget pui pui ram chhung an awm teuh. Min an pui ve rawh u. Tin, Tahan, Mandalay, Rangoon lamah milian tak tak kan nei che u. An thaw ve rawh u. Kan ram hi i tung ding ang u. Kan nauten an nunna thapin kebung kutbung nunna hial caan tam tak an um laiin nei zon pangai kan thawh pangai kan thawk a a sum thawh pawh kan duh loh hi chuan keimah ni kha kan in ngaihtuah a ngai ni leiba kan nei dawn ni mai chuvangin theihtawp chuin beidong lovin i ti leh hram hram ang u khi kan ram kan pi leh pu te min hnutchhiah ram khi min then darh sak a u hui khawm ang u sorkar pakhat ngial nget tak di dan dara suya local government pakhat dik taka i siam ang u chumi tur chuan kan vai hian ram chung ram pawn te tih theih kan nei a ni. Ground a awm kan sipai te leh a thawktu te chauh i ring lo ang u. An tha ti chak turin kan sum 200 khat dollar khat hnih a tangkai em em a ni tih kha kan sawi duh a. Kai bul tan tir atanga vawi ni thlenga chawl lo a sum thawhtu te, min puitu te, min tawngtai puitu zawng zawng te in chungah lawmthu an sawi tak meuh a, a let tam takin Pathianin malsawm cheu rawh se. Ka lawm e. Kan Vice President a ropui mang e thuchah. Nang le kei kan ramin au che awmna hmunah khoi hmunah pawm rawh. Hualngo ram chhulchhuak i ni lo mai thei. Maro chu i awmna hmunah khanin au thleng che ni ti kha hre thar leh ila pawimawh khawp mai. Awle thlirtute kan hun a zo tep tawh a, kan la update hrih lovang a kan khek dat anga tichuan a zelna tur number a hnung screen a kan rawn tarlan ah khian Ṭhahnem ngai takin zanin atan kan hun tawp hma ngei hianin dollar nga, dollar sawm, dollar 15, 20 i remchan ang tawk a rawn luang chhuak ve turin kan in sawm a ni. Awle tunah kan Defence Director kan sawm anga chumi zawn a hnuhnung berah update kan ngaithla dawn a nia. Kan Defence Director a duh zawng zawng a thuchah ram leh mipui tan sawi turin hun zalen tak i lo sawm ang. Rei ka sawi lo anga a chhan chu hna pakhat pawimawh deuh in min nghak run mai a, chumi avangin rei ka sawi lo anga hmasa ber pakhatna min tawngtai pui ro u, min tawngtai na in engkim a ti thei. Hnehna petu Pathian a ni. He indona hi Pathian indona a ni. Tawngtaiin mipui ang che u. Ka ngen tak zet cheu ni. Tun pawh min tawngtai pui ro u. Ruah a sur tluk tluk a tun hi. Chuti chungin nasa takin hmun thumah kan inkap mek a ni. Inkaina ken tel, thi le hliam a keng tel. Min ṭawngṭai pui hram hram ro. Kan hmelma te kan hneh theih nan, kan dangcah theih nan theitawp in min ṭawngṭai pui ro. Ruah a sur hi chuan kan lawm. A kaptu tan a re thei, chunglam a che thei lo, vanlam thlawhna a che thei lo, drone a che thei lo. Ruah a sur chuan laipui pawh duhthusam in an che thei lo. Lenet nge lei na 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 chuan eng ang pawn tam mah se kan ngam em em a, kan hneh em em a ni. Pathian zara vawiin ni thleng thlawhna in tuahmawh pawh kan tam lo, min bawm tam ngaihtuahin kan tam lo a ni. A pahnihna theihtawp chhuahin sum leh paiah i tang ang u. Ram chhung ram pawn a awm zawng zawng i tang ang u. He ramin a au cheu a ni. Hualngo ramin a au cheu a ni. I tang za ho ang u. Theihtawp i chhuah ang u. Chumi bak a belhchah leh ka duh chu Hualngo ram sipai atang te hi 2022 HPO Sub Headquarter rorelna in a lo khupawt a lo rel sa a awm a. Hualngo ram sipai reng reng an awmna khua leh ramah anmahni khua theuhah duhsakna sang ber pek tur a ni. Lo ram pawm pawh number u an pawm hmain an duan thlang hmasa tur a ni. Khawtlang sumkhawn hnatlangah an awl tur a ni. Duhsakna sang ber an hlan tur a ni, ti a ni. Khawtin in theihtawp an chhuah e, a lawmawm, an lawm, an lawm takzet a ni. Hualngo ram sipai hi HPO in stipend min pe a, sipai pakhatin nuai khat singa stipend kan dawng a, nupui neiin nuai thum a dawng a, chhungkaw harsa bik deuhin nuai thum a dawng a, mipuite rorel anga stipend min pe thei te a nih chuan thla khatah nuai nga vel chu an dawng anga, chutah nupui neiin an dawn belh anga, chhungkaw harsa deuhin an dawn belh anga, kuttual leichhamin an dawn belh anga, nupui nei chuan hetah nuai ruk nuai sarih an dawng pha ang, in lam a tlansan ve thei tawh a ni. Khawtinin duhsakna sang ber an hlan a. Tur a ni tih kha nia an hlan bawk a ni. Ram chhung ram pawn vawiin ni thlenga min puitute in chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Hualngo ramah Hualngoram sorkar, Hualngoram kan kal zel ang. He zalenna famkim hi kan hmu ang. Hualngoram ah vawiin ni thlengin sual sipai vangin chhiatna tam tak chhiatna tam tak sual sipai kut avangin a thleng lo a ni. Amaherawhchu Hualngo ramah kan awm a, Hualngo ram sipai ten hi leh tha nen, thazang nen, thlantui nen, nunna nen Hualngo ram kan venghim laiin him taka awm thei ten Mahni tu leh fa mi pakhat comment ziak ka hmu a, ka tu leh ka fa te hi thi turin sipai ah ṭan ka phal lo ti. An ṭan tir lui dawn ai chuan leh kan neih kan thil min laksak dawn ai chuan thi ngamin kan ṭang ang an ti. Hualngo ram sipai leh HPO in a laksak lo a ti luihna pawn sipai a la eng man lo a, sipai khawtin a phut a nei a. Amaherawhchu Chinland Council ah awm kan ni a, he dan hi HPO in a siam a ni lo a, keimah in a ka siam a ni lo a, Chinland Council in a siam dan a nia. Sipai tur kan mamawh zat kan hmuh loh chuan in man ni te pawh awm ang a, tun vawi khat tan a ni lo. Kha dan kha he revolution zawm hma lo a awm reng dawn a ni tih kha kan hriat a ngai a. Chumi a nih chuan tlan reng kha kan tlan thei lo. Mahni in leh lo tlansan thei lo kan nih chuan a tawpah a tawpah i sipai ah kan in man a kan in hruai leh tho tho chu a ngai dawn a ni tih kha zanin ah ka sawi tel duh bawk a ni. Engpawh ni se zanin a sumpai thawhtu zawng zawng Pathianin a let tam takin rul let cheu rawh se in chungah Lawmthu ka sawi tak zet a ni. Kum nga chhung tangmar pat zawng zawng foreign squad tu zawng zawng pawh Pathianin a let tam takin malsawm cheu rawh se. Hualngo ramah khaw 58 a awm khawt a awm khawt tin lungrual se. Kum khatah khaw thenkhat ho tih dan angin Kum tin bu seng hunah bu chhun te nei theiin bu chhun khawm te neiin khang ang nen a nih chuan Hualngo ram sipai hi kan intodel em em a ni. Khang ang tihna chang pawh hiat i tum ang u. Awle kan Defence Director Pu Puitea a tha khawp mai pawimawh khawp mai. Zanin chu thahnem kan ngaitlang. Report kan pek hmain a bikin resource person te lawmthu kan sawi lawk anga tichuan report kan ngaithla dawn nia. Le a tawpna tak tak tur a ni tawh a, thlirtute la luang chhuak lo kan awm chuan khawngaihin dollar nga tak dollar nga pawh khanin Burma ramah chuan thil tam tak cheng a ti pung thei a ni. Thil pawimawh tak tak kan sipai tan thil tam tak a lei thei a ni. Chuvangin dollar nga tlem lua awm lo, tam lua awm lo kan ti kha a tawpna last call luang turin thahnem ngai taka luang turin kan sawm a ni. Awle zanah kan resource person te a lawmawm khawp mai a, a bikin ground a awm kan vice president leh kan defence director mipui leh ram pawn a awm zawng zawng te tan hriat tur thil fiah tak tak maiin sawi avangin leh tuna kan dinhmun a ngial ang a a bo bang awm lo a mipui te hriat a thu in an puang chhuak kha ropui ka tiin inchhuan awm tak zet a ni tih ka lawmthu kan sawi hmasa a ni. Tunah report i lo ngaithla ang. Vur i mute a maw? I aw kha rawn on leh rawh le. A lawmawm khawp mai. A rawn luh belh zel a. Pu Vanlawma dollar 70, Zomawia dollar 50 a rawn lut a tin Melbourne, Australia atangin update a awm leh a. Biakdingliana dollar 50, Pu Siama dollar 50, Pu Denbeng leh Teng a lawmawm em mai. Awle, ei thahnem ngaih an na, chawl thei kan ni lo a, Tun laklawh kan colh dawn cun ram pum huap in sipai an an lian tual tual le dawn. Sal ah kan tang lai dawn an ti ti kha hre reng ila. A ram pum huap ah sal an tan chuan keini tan pawh ka beidawn thlak hle dawn a. Kan tu le kan fate kan u le kan nau nu le pa la nei dam te pawh kan awm a chung tena sal an tang leh tak tak tur chu kan ngai ngam dawn em ni ti kha phun lo pawh hi nidang ah pawh kan la chhunzawm char char anga a bik taka ka ngen duh chu. Hnam chitin tawng tin hmangin online thuah a nia. Enga tawng hmang bik tan chuan tuna HPO hi la awm chhun a nia vangin ram tin a awm te enga tawng hmang te chu theihtawp in kan luang chhuak thei a nia. Tin enga tawng hmang lo pawh ni sela theihtawp in chhuahpui theuh thei anga kan hualngotu leh fate pawh ni sela Halkha ṭawng hmanga fundraising ah te pawh an va pe ve ṭhin tho ang khan kan inlawm tawn theuh zel dawn e tih kha ka rawn ngen duh a ni e. Ka lawm e. Awle, a van lawmawm tehlul em. A bikin zanin ah Khu Pu Vanlalvura tha taka min pui a tawp thleng a min pui vang pawhin lawmthu kan sawi a ni. Ani hi a vawikhatna a ni a, a felfaiin a tha khawp mai tih kha ni sela. Tin zanin ah luang chhuaktu zawng zawng Lalpan a let tam takin malsawm cheu sela, tin a then tan khawvel pang lehlam a nia zing a nia, a then tan chhun dawn dawn zing chawfak hun a nia, keini lam tan zan a ni a. Thlirtu zawng zawng te zanin tun tum atan kan lo duh tawk phawt anga Lalpan kan awmna hmun theuh min veng a, tichuan next online fundraising ah inhmuh leh theuh kan tum dawn a nia. Inzavaiin in awmna hmun theuh ah Lalpan vengin hualhim cheu rawh se. Bye bye ule.